Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ӧз сюдэ, ӧз люкталэ. Таӵе йылпумъянэ вуизы Глазкарысь ветеринаръёс Яр ёросысь Елово возёсын кунянъёс кулон учыръя. Завьял тыметын йӧ улэ кошкемъёслы юрттэт сётонъя дышетсконъёс ортчизы. Ву али гинэ кынмыны кутске, но сюлмаськонъёс вань ини. Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз Валентин Туболов туннэ юбилейзэ, 85 арессэ пусъе. Ӧз сюдэ, ӧз люкталэ. Таӵе йылпумъянэ вуизы Глазкарысь ветеринаръёс Яр ёросысь Елово возёсын кунянъёс кулон учыръя. Тодады вайто, отын кылдэм югдур сярысь возьматон мерлыко вотэсын интыямын вал. Кӧня оглом пудо быремын, вераны шуг, лыдпусъёссы пӧртэмесь возёслэн, гуртын улӥсьёслэн но гурт возёсъя министерстволэн. Яр ёросысь Костромки гуртысь одӥгез гид. Чапак татын ик быризы кунянъёс. Со учыръя вотэсэ интыям видео тросэзлэсь мылкыдъёссэ бугыртӥз. Как это, как это, что это такое? Мы при нас, при нашей работе такое бы было, так меня бы, наверное, осудили уже. Я лежал в больнице, то есть и сейчас как бы на больничном. Вот. Я отсутствовал. То есть немножко и работники распустились. Ужзэс тыро-пыдо быдэстымтэен арня куспын куать кунян кулӥз. Та лыдпусъёсты сётэ Дмитрий Максимов, ассэ со «Агроразвитие» компанилэн учредителез шуэ. Но огъя югдур умой, пусъе кивалтӥсь. Татын нуналлы быдэ 7 часысен кык ужасьёс тыршо, соосты со ачиз Ярысь нуллэ. В 7 часов приезжаем, то есть они сюда приходят, они начинают поить трактора, потом, ну, у них рулоны сена здесь уже с вечера бывают. Потом трактора часов в 9-10 начинают силос. Ну, то есть сочные корма. Завозятся сочные корма. Но Максимовлэн одӥг кылыныз но соглаш ӧвӧл гуртын улӥсьёс. Соос ас синмынымы югдурез адӟим шуо. Уго трос дыр ӵоже возёсын ужамын. Не вкладываться нисколько сюда. Скотину не кормили никогда ладом. Зелёнкой даже никогда, вот ни летом, ни весной никогда не кормили. Силос вот этот сегодня только первый день завезли. В прошлом году вообще круглый год соломой кормили только. На одной соломе были. То Еловын крышазы бычатникын усемын, кык ар, куинь ар озьы ик со, озьы ик улэ, полъёсыд воше ошъямтэ. Мон 40 с лишним ужай ветеринарын. Так и жалко. Голодом сюлэмын но, мар соос каль. И ещё милям вылам сваливать каро, будто бы ми бере пе сыӵе живот ӧз кылемы, ми бере сыӵе живот ӧз кыльы. 30 ар татчы ужаса, таӵезэ мон ӧй на адӟылы. Мон ужаляй почти гидын. Кунянъёс кулыны кутскизы, подсыпка ӧз сётсялэ, турын ӧй вал, и, ну, сюдылӥм кык пол, а валлёнзэ ми куинь пол сюдылӥм. И ми вынужденно вал кошкыны. Вал татын 190, а кӧня йыр выл кылиз на каль, 100, наверно, кылиз на. Чапак гуртын улӥсьёс ик видео но лэсьтӥзы. Соос юрттэт курыса «Калык фронт» огазеяськонэ вазиськизы. Нош соос ини гурт возёсъя элькун министерствое. Но отын та югдурез кемалась тодо но чакласа возё вылэм. Пудэз утён вылысь огкылэ вуыны тыршемзы сярысь вераз Ольга Абрамова. Но ӧз пӧрмы, пусйиз министр. Берло лыдпусъёсъя, возёсын 540 пудо лыдъяське. Но со пӧяськон. Визуально, после того, что мы видели в понедельник, объезжая всех животных, там нет этого поголовья. Кроме того, мы выявили, что вскрываются факты падежа животных. ООО «Елово» — это предприятие, да, это частное хозяйство, которое сейчас находится в стадии конкурсного производства уже. Арендует помещения и объекты, и животных ООО «Елово» компания «Агроразвитие». Это коммерческое предприятие, к сожалению. То есть, если бы это было государственное предприятие, мы бы решали вопрос за день. Но это коммерческое предприятие, к сожалению. И в данном случае люди всерьёз считают, что это моя частная собственность, и я могу делать всё, что мне нравится. Но министр пусйиз, пудэз возёнъя ветеринар куронъёс быдэс кунын ваньмызлы огкадесь луо, нош татын кунянъёс кӧня ке нуналъёс ӵоже сюдэмын-люктамын ӧвӧл. Чапак солы луыса ик соос кулэмын но, пусйизы Глазкарысь ветеринаръёс кыралон ужъёссы вылэ пыкиськыса. Али гурт возёсъя министерство кунпуш ужъёсъя министерстволэсь «Жестокое обращение с животными» статьяя уголовной уж ӝутэмзэс возьма. Соку пудоез мукет кузёлы сётыны, озьы бере, утьыны луоз. Елена Плотникова, Елена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туспуктэмъёс интые мемориал. Элькунысь Росгвардия ужзэс быдэстыку бырем уж юлтошъёссылэсь нимъёссэс гранитэ бырттӥзы. Дмитрий Якимов, Максим Дровосеков, Абукар Зизаханов улонысь кошкизы ужзэс быдэстыку. Кызьы шуо Росгвардиын ужасьёс, соослэн удыссы секыт но кышкыт. Йыртэмасьёсын нюръяськыны котькуд нунал кулэ луэ, шаерамы гинэ ӧвӧл, мукет улосъёсын но. Пӧсьточкаосын гинэ СОБР но ОМОН подразделениосысь сизьым улосчиосмы быремын. Без прошлого нет настоящего. Именно благодаря вот таким ребятам, которые в своё время отдали жизнь, у нас с вами есть нормальное, светлое настоящее. Об этом надо всегда помнить, надо заботиться об их родственниках, сделать всё для того, чтобы они ни в чём не нуждались. И это наша основная миссия. Тыметъёсын йӧ улэ кошкемъёслы юрттэт сётонъя дышетсконъёс ортчизы. Ву али гинэ кынмыны кутске, соин спасательёсты йӧлэн зӧкталаез сюлмаськытэ. Но чорыганы яратӥсьёс али ик тол сезонзэс усьтыны ӧдъяло ни. Йӧллэсь юнмамзэ тужгес но уйпал ёросъёсын уг возьмало. Вчера как раз был в служебной командировке на севере Удмуртии, это Глазовский район, Балезинский. Там мелкие водоёмы уже скованы льдом, и замечены уже рыбаки, которые выходят. Конечно, хотелось бы предупредить население, подождать до более таких продолжительных холодных ночей и дней, потому что лёд, который сейчас находится на водоёмах, ещё не окрепший и предоставляет большую опасность. Спасательёс сакгес кариськыны куро анай-атайёсты но. Векчи йӧ вылын нылпиосты шудонлэсь алоно. Спасательёс тодэ вайто: йӧ 7 сантиметрозь кынме ке, кышкыттэм лыдъяське. Мошенникъёслы уксё келян учырез дугдытыны быгатӥз Ижкарысь одӥгаз вузкаронъёс центрын ужась. Учыр видеокамерае гожтӥськемын. Вераны кулэ, кызьы арлыдо кузпалъёс карточкаысьтызы поттӥзы вань люкам уксёзэс, 450 сюрс манетсэс. Собере люкетэн-люкетэн мукет счётъёсы яны кутскизы, вискас телефон пыр вераськыса. Учырез сактӥз вузкарись, со соку ик валаськиз арлыдоос пӧечи банкиръёс улэ шедемын шуыса. Ӧтизы полициын ужасьёсты, но пенсионеръёс 60 сюрс манетсэс келяса вуттӥллям ик. Берло дыре мошенникъёс ки улэ трос но трос адямиос шедё. Полициын тодэ вайто: карта номеръёсты нокинлы вераны, тодмотэм счётъёсы уксё келяны уг яра. Ӟеч сюресъёс но кышкыттэмлыко улон. Со сярысь сюлмасько Завьял черкогуртысь Молдаванка микрорайонын улӥсьёс. Кызьы ужпумез сэртыны-пертчыны малпало, Светлана Добрякова вералоз. Та нуналъёсы Завьялысь Молдаванка микрорайонын улӥсьёс «Наша инициатива» ӵектосэ пыриськон пумысен кенешон ортчытӥзы. Кенешон-вераськон улсын пиналъёсын шулдыръяськон но радъямын вал. Микрорайон выль ай шуыны луоз. Улэм-вылэмзы сярысь асьсэос улӥсьёс сюлмаськоно луо. Валтӥсь ужпум — со сюресъёс. Асьмелэн микрорайон интыяське туж кыдёкын центрысь. Жительёс ветло садике но, школае но, больницае но пыдын яке машинаен. Соин ик милям туж бадӟым проблема сюресъёс. Кылем арын Молдаванка микрорайонын улӥсьёс «Наша инициатива» ӵектосэ пыриськизы ини Авиаторов ульчаез векчи изэн шобыртон пумысен. Эта улица протяжённостью около 1,5 километров, и она полностью была разбита, то есть сплошная глина, жители не могли проехать. Поэтому мы провели очень серьёзную работу, мы, жители микрорайона, приняли участие в конкурсе, собрали всю необходимую документацию, и нам удалось выиграть этот конкурс, и в этом году мы покрыли данную улицу щебнем. Туэ но вожвылъяськонэ пыриськыны огкылысь луизы. Таяз радэ изэн вӧлдыны чакламын 8 Март но Молдаванской ульчаосты. Со валтӥсь ульчаос, кудъёстӥз улӥсьёс ас урамъёсазы пырыны быгато. Сюресъёсты векчи изэн шобыртон сяна, татын ульчаосы видеонаблюдение пуктыны малпало на. Милям посёлокмы туж бадӟым, егит, тросэз али пуктӥсько, заборъёссы но ӧвӧл на, семьяосын пиналъёс будо, школае ветло, соин ик кышкыт, пуныос но куртчозы шуыса ни, кин ке, может, машинае пуктыса нуоз шуыса. Конечно, анай-атайёс кышкало пиналъёссы сэрен. Озьы кык ужпумъёсты, сюресъёсты ветлымон карон но видеонаблюдение пуктылон, улӥсьёс «Наша инициатива» ӵектос улсын быдэстыны быгатозы шуыса оско. Светлана Добрякова, «Иворъёс». 10 толэзь ӵоже Удмуртиын сакыр диабетэн висисьёслы 290 миллион манетлы эмъюмъёс басьтэмын. Со сярысь улосвылысь тазалыкез утёнъя министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Та дыре Удмуртиын сакыр диабетэн висись 50 сюрслэсь трос адями пусъемын. Диабетъя сӧсырен лыдъям муртъёслы юрттэт федерал коньдэт счётын вуэ. Таяз арын 5,5 сюрс адямиос 80 миллион 400 сюрс манет тыр юрттэт басьтӥзы ни. Нош инвалид луисьтэм адямиослы элькун коньдэт счётын юрттэт висъяське. Таяз арын 35,5 сюрс пала адямиослы сакырез кулэстӥсь эмъюмъёс, инсулин, эмтӥрлык басьтэмын. Оглом 210 миллион манет тыр. Нялтас ватсалом на, 14-тӥ шуркынмонэ быдэс дуннеын сакыр диабетэн нюръяськон нунал пусйиське. Россиын нырысетӥез экодиктант ортчоз. Сое 15-тӥ шуркынмонэ кылем-мылемъёслы кыкетӥ улон сётон калыккуспо нуналэ гожтозы. Та вакытэ жуг-жаген кылдэм югдур экологъёслы сяна огшоры калыкез но сюлмаськытэ. Диктант луонлык сётоз котыр инкуазьмы чылкытатӥськон сямъёс сярысь умойгес тодыны. Нырысетӥез экодиктант быдэс Россиын онлайн ортчоз. Отчы пыриськон понна интернет-порталын пусйиськыны кулэ. 15-тӥ шуркынмонэ кутскыса со кык нунал кыстӥськоз. Али ини порталын инкуазья урокъёс мыно. Соос диктант гожтыны юрттэт луо. Наталья Михайлова со урокъёсты рос-прос эскере. Ачиз географиен дышетӥсь бере, диктантэ пыриськыны малпаз. География но экология ог-огзылы туж матын, дасяськонъяз аслыз выльзэ но усьтӥз ни. Вань сыӵе водоросльёс, кудъёсыз юртто вырабатывать карыны выль энергия. И сое можно использовать карыны дорамы, улыкумы. Сое использовать каро в северных, так скажем, странах нашей планеты, например, Норвегиын, Швециын. Экодиктантлы час котырын дыр кулэ луоз: 15 минут валэктыны, 45 минут гожтыны. Огъя 25 юанъёс луозы. Чаклано ке, туннэ элькунамы инкуазез утёнъя юанъёс лэчыт сыло. Ужпумлы нимысьтыз саклык висъя кивалтэт но. Республика активно участвует в национальном проекте «Экология». Всего за период с 19-го по 21-й год будет направлено порядка 730 миллионов рублей. Это и вопросы сохранения лесов, и вопросы ликвидации накопленного ущерба. Диктантлы йылпумъянъёс шуркынмон толэзь пумын тодмо луозы порталын. Вань пыриськисьёслы сертификатъёс сётозы, нош вормисьёслы дипломъёс но синпель кузьымъёс. Борис Петров, Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ено кивалтӥсь но депутат, удмурт азьветлӥсь но адӟем кармон адями. Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз Валентин Тубылов туннэ юбилейзэ, 85 арессэ пусъе. Трос аръёс ӵоже Валентин Кузьмич УАССР-лэн Вылӥ Кенешеныз «Удмурт Кенеш» огазеяськонэн кивалтӥз. Туннэ Кун Кенешын Валентин Тубыловез ӟечкылазы. Солэн улон но ужан сюресэз юн герӟаськемын Удмуртиен. Лэсьтӥськись бордысен кутскыса, Элькунлэн Вылӥ Кенешезлэн тӧроез дорозь будӥз. Солэн кивалтэмез улсын элькунмылэн куншетэз, кунпусэз но гимнэз юнматэмын. Валентин Кузьмич трос ужаз удмурт кылмес, культурамес утён но азинтон бордын. Пыриськиз финн-угор конгрессъёслэн но ӧтчамъёслэн ужазы, пӧртэм программаослэн но ужрадъёслэн кичӧлтӥсез но дурбасьтӥсез луиз. Та вакытэ пандемия сэрен театръёс учкисьёслы ӧсъёссэс усьтыны уг быгато на. Озьы ке но, ужзы уг дугды. Удмурт йӧскалык театр выль адӟытонъёс бордын ужа. Сентябрь толэзе ми выль премьера дасям ини, шуылоз вал «Песятае». Со спектакльмес, жаляса верано, калыклы ӧм возьматэ на, но ми сое дасямын, со дась, как милемыз усьтӥзы, кызьы усьтӥзы калыклы, ми сое возьматом. Али озьы ик дасяськом ми Выль арлы спектакль, сказка, пиналъёслы дасяськом. Оскисько, ми сое быгатом возьматыны шуыса. Нылпиослы чаклам «Дюймовочка» спектакль сяна, Быдӟым Вормонлэн юбилейзылы сӥзем «Салют Победы» адӟытон но дасямын. Валамон, пандемия вакытэ калыклы ужъёсты учкыны уз кылды на. Нош та дыре артистъёс Сергей Антоновлэн пьесаезъя «Троллейбус» спектакль бордын ужало. Вуоно арын тулыспалэ Удмурт йӧскалык театрлы 90 ар тырме. Артистъёс оско, бадӟым юбилейлы вань ужъёсынызы учкисьёссэс одно ик шумпоттыны быгатозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.